Kahaloy ko makasakatig di sa building ni. Baha pa. Pangyari sa mga baka. Anyway, bata, kasi bago biga po ng kusirol. Ganyan, kung baha dyan, bako man ngayon masyado. Iyo mananggad pala. Bako man masyado mananggadig di sa may, sa may Palawag sa Imperial Court. Latasot na kanya Ronald na bata sabi na patusot ako kunya na aga. Pero okay man na okay man pala. Okay man. Okay man pala. Anyway, good morning Tabi Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Welcome po sa programang Morning Hearing. Mauran-uran mang giraray na pagkaaga, pero gari din, maluya-luya ang bagsak ang uran. Pero gari purawas, maliwanag ang kalangitan. Inda ba kalabang taod-taod? Dahil mga tugang magbagsakan, makusog na oran Kasuhapon grabe, baha masyado. Anyway, mga tugang aramon tapon mga buhay naman ang report. Hali po dyan sa luwas, kasi bago pa naka-standby ang mga ini. Para po sa mga sitwasyon, hali po dyan sa luwasan. Basta Morning, Henry M. Jimmy, nasalita sa buhay naman ng report. Good morning, Jim. Come in. Yes, hello, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay may aligado bukis. Konsideradong illegal, anadakop kan ginubatan PNP sa Purukot, Sumasarawag, ginubatan. Kasong violation of Republic Act 9287. Naampangon ka nasabing persona kung saan nagsagin-sagin na nagtaya sarong pulis palan as po-servator. Resulta sila od konpiskadoan mga illegal gambling paraphernalias plus utaya koleksyon sa ngunyan anarestadong persona nasa kustodya na kan ginubatan PNP. Di sa ngunyan mahigpitan polis pagabot sa mga bukis kan STL. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas bukis Gusabiyon. Igwa ki operator. Tabay na dakop na bukis, mga tugang, may aligadong bukis ang mga otoridad dyan sa 3rd District Canal Bay, Ginubatan. Gusabiyon tabi, igwa ki operator. Diba? Saan man itong bukis marimit, saan man surumit bukis marimit, kundi sa operator. Ang hapot siya ang operator. Diyan matitesting ang intelligence kan PNP. Diyan matitesting ang abilidad kan PNP para susugon kung siya ang operator. Mga tugang kan bukis. Ang hapot kaya daw. Iyan ang hapot. Alar Mario, nasa linya sa dagdag pong report. Good morning, Paringal. Kamin. Diklumpan morning digdi sa Southern Park. Brown out. Brown out na naman. Pirang visit magaga. Anyway, tatawang giraray nindagdag na budget kaanag gobyerno nasyonal ang Aleco sa pagi ni Congressman Saldico nin 1.3 billion. Bravo, billion. Para matapos na ang problema sa brownout sa Albay. Yan ang pagkasurondoan kaso banggi o kaso hapon sa pag-ororon entry kan Aleco Management sa panginginot ni General Manager Engineer Wilfredo Boksit kampang sinda Congressman Saldico. As in, Congressman Attorney Gil Bungalon para pag-oronan kung ano talaga ang problema pa sa Aleco. Aning matapos na ining 2 dekada na problema sa brownout. O niyan, apwera kan nainot ng itinabang sa palikan na Bicol na budget haling sa gobyerno nasyonal na 500 million. O niyan, forbidding na mainot so at 300 million mo na para ito sa service stations kan nagbibuhon dyan sa Ligaw service station sa district dangan dyan sa Kuliat Daraga service station
di ba naggastoson so 500 million na itatabang inot. So ito naman ay pangako or bidding na ito. Pero kayan na may proposal na pinaluwas si Engineer Buksit ang aning matapos sa inyong problema dakulaon. So pigahagad ko na 2.5 billion alagad balagan kan ororon pinagadalan na kung mangyari na itong suinot na 500 million magiging marayray na ang sistema o kaya mababa na sa systems loss. Ang target na bumaba ang systems loss pagkod sa 19% lamang, tango niya nasa 24% pa nan ang systems loss kanaleko. Ngunyan, paliwanag ni Engineer Buksit, technically, pag nag 19% na ang systems loss, magdidilin siya naman ang aleko. Bulan-bulan in at least 20 million. Ngunyan, ang sabi ni Congressman Saldico, considering di dapat ma-implement mo na sa 500 million. Kailangan, siyempre, matarget na so 19% na pagbaba ka systems loss, magdidili siya naman sa aleko. Kaya dahil naman tinaparan so 2.5 billion na pigaagad mo Buksit. O yan, kinentay ni sumada, mga 1.3 billion sana. Ang kaipuhan ka na aleko, at least nagastos na yan, 1.3 billion na yan para sa mga modernization project kan Aleco, magdidilin siya na ini base sa pag-aadal. Kaya yun yan, ang naging sumada, pinangakuha na ng 1.3 billion dinaray ni Congressman Saldico. Aleco management, hanapan niya ng budget ini para matapos na ining 2 dekada ng problema kan Albay pag-abot sa brownout. Good. Ayan ang good news. Sabi Bading, yan pagkaaga, sana mangyari na yan sa mga masunod na bulan o taon. Alar Mario, thank you. Good evening. Why don't you dance? Thank you pa rin Al sa marahin na baretang yan. Yan mga tugang yan sa mga makakaresolver. Saro sa makakasolusyon may kinaraman sa bagsak na sistema kan Albay Electric Cooperative. May kinaraman tabi sa financial, may kinaraman sa mga technical, iba pa. O kaya tabi ang gansangon yan, malakas hapon. Ang nagaprograma kitang alas 3, biglang nagparsok sa kuryente. Biglang nag-trip o pa, sinipod ba kaming samo-samo? Ba, ano yan, di ba? Kaya, dahil man kipa, basta minapalsok sa nang bigla. Alright, mientras tanto, report tayo, halipo dyan kay Jomar Bien. Good morning, Tabi, sa mga nakatutok sa WGB 106.9 WGB, Tabaco City. Good morning po, Tabaco City. Tawda, apudan tang pag-asa kung kumusta na Tabi sa low pressure area. Dili po sa Satuya, Tabi na palibot. Hello, Jomar. Good morning, kamin. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga Parantabay. 5 mga barangay digdi sa Siyudad Cantabaco ang kwalipikado na makipaglaban o makapasar sa Seal of Good Local Governance for Barangay o SGLGB Provincial Validation. Ini ang ipinahayag ni Mayor Crisel Lagman matapos na digdi sa local validation kan DILG Tabaco City na kalusot ang mga barangay na Basud, Cobo, Divino Rostro, Rawis, Asintagas sa indang validation. Kung kaya ang 5 ini ang magiging posibleng pwede ang 5 ini iyon ipapairaruman sa nagdadangadang na provincial validation and kung makalusot naman ma-awardan ang mga ini kan good local governance for barangay o SGLGB. So nagmamawot ang alkalde
na malulusot ang kalibang barangay na ini na validation asin ideklarar o matawanan mga ini kan naunang bitan na selyo o 2024 Seal of Good Local Governance for Barangay. Yan BP Henry ang mga dagdag na impormasyon, Jomar Pian, DCQB. Thank you, Jomar sa report. Alright, sige. O, i-text na po mga tugang ang mga birthday greetings natin mamaya lang ha. Alas 5:27 oras po mga tugang sa Pilipinas. Good morning kay Neil Alfonsi Lona. Neil Alfonse Soler Lunas, good morning. Masiramon palan ngaya pagdangugon ang boses mo digdi sa Davao. Abati po kina mama and papa sa Anislag. Magmatan na tamay laog na sa Daraga Doctors. Yung mga ano nila di. Good morning tabi dyan sa Davao City. Sa sakuyang ano yan. Taro sa mga ano nga pod kay ni Padaba. Yeah. Na naging estudyante niya to si Neil Alfonse Soler Luna. Singat diyan ha. Neil sa Davao City. Kumusta diyan sa Davao? Yaong baka diyan hali so. May parte kang low pressure para rin na digdi sa Bicol. Kung igaringon niya na aldaw maray ang panahon tadi. Ha? Di ba? Sige, oy, manay Love Lorns, ha? Good morning, tabi sa Indo dyan, ha? Buda sa imong lalabs, ha? Matamina, nailing ko, birthday pa sana. So, Papa ni Neil, ha? Belated happy birthday po. Ay, magmata na daa, ta. May laog sa Albay Daraga Doctors. Good morning, tabi. Mga taga-Anislag Daraga Albay. Yan. Happy 87th birthday kay Mother Dear Norma Nicolasora Bailon. Oy, birthday pala ngunya ni Mami Nors. Mami Nors, tod-tod, tapapatugtugan taga the best na music, ha. Ikaabot ko lang sa oras para maglaog sa national, ha. Tod-tod kay Pading Mar, ha. Happy 37th wedding anniversary to us. Ay, ayos, ha. Swen Munoz Bailon. Grabe pa rin. An wedding pala nindo. Kinasal pa lang ka mo. Birthday ni Mami Nors. Adi. Birthday pala ni Mami Nors kang kinasal ka mong duwa. 87 na pala si Mami Nors. Adi. Giri maabot ining sanggatos. Telling ko mga 105 kagayod Mami Nors. 105 kagayod. 105 o igwa ka kaan ki 1 million pesos. 1 million. 100,000. Sige, kinasal pa lang ka bang duwa. Birthday ni Mami Nors. Ano? O sige. Happy birthday po, Mami Nors. Norma Nicolasora Bailon. An apelyido mo? Unique adi? Nicolasora. Unique adi? Nicolasora Bailon. Pakadangog ko yung apelyidong ini. Happy birthday. Sabi ni Jeril, magandang maaliwalas na morning po, Uncle Bibihen. Happy listening, Bilyodo, Bulawan, Agripa, Antones, Rosin, Olimpo, Maslog, Liga dyan po sa Maslog, Legazpi City, sa Aranya family or over the world. Yan. Good morning. Happy Thursday morning, Tabi. Yan, ha. Sa mga nagdadangog ngunyan, sabi ni Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Manay Madam Amada Isplana, Melanie Agarin, Rachel Capili, Asihol Cora Realubit ng City Treasurer's Office, sa Satuya na Pugi na TikTokers, Leonito Gaviria and BFF Vilma Marquez, Mading Ophelia, Maravilla, and to my lalabs Emma Healy, asin sa gabos na listeners daw kan DCGB. Yan. Masimbada si Mami Nors ngunyan. Masimbada si Mami Nors before 6 a.m. Nicolasora family from Leyte Palan. From Leyte Palan si Mami Nors. Nicolasora. Kaya palan si Mami Nors mistisa. Tan mga mistisa, ang mga Bisaya baga kadaklan mistisa na mo na Malisyan, ang mga taga Masbate, mga taga Cebu,
Bisaya, Leyte, kadaklang kaan mga tugang mistisa, ha? Kaya lang, ani ba nagkuhan pagbanggi na magtarama. Baka kunuton ako ni Mami Nors pag nailing kagayang sarawayon. Mami Nors, kumusta ang bunay? Ha? Kumusta sa bunay tabi? Magkaon ka ngunyang ki mga sarong bunay na hard-boiled. Yan. Nawes, ha? Sige, happy birthday. 87th birthday. Enjoy tabi your birthday, ha? Habang nakatutok mga tugang digdi po sa indong programang Morning Hirit sa mga birthday celebrants natin, ha? Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday. Hindi si Mami Nors padabaw na ako kay ni Mami Nors. 87th birthday. Up sa happy 37th wedding anniversary kara Jerry Bailon and kay Swen Muñoz Bailon. Good morning. Happy birthday. Magayon palan ati kayen bag umata. Bago mata. Talaga. Ay, sus ko. Ati kayen pa. Happy listening sa gabos na Trupa Canbaca Force International kay founder Joe Valenzuela, RMG Corinthians, Dance Año Nuevo. Good morning. Happy birthday po kay Maylin Filgueras de la Cruz. Happy birthday. Utang baga 200 million sa neya, bako man 500 million. Sige. Ano po ining aleko, dae man kibagyo, pinaagahan kami digdi sa Taysan. Wara kuryente. It's like this. Tut, dae pang aliko iyan, salbatana, dagit ini. It's Rene. Happy Thursday morning, tabi sa mga taga Sugoy, Castilla, Sorsogon. Good morning kay Jonas Rosal, ngunyang pong aldaw ni Nueve. Still the same. Happy birthday tabi sa gabos na mga birthday celebrants natin. It's all the best. Oh, madali na ba kayo papadig dita? Palaugong ko na si Pading Mar. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Baka malampasan ko sa mga birthday greetings natin. Tod, tapunan ta sa pag-asa, ha? Good morning kay Evelyn Cuenca, everyone. Sige, wara sir sa Aire. Yan. Sabi ni yan, talaga, Madam Eleanor Nota, good morning. Sige, patsik ha. Christopher Gallinero, napakarayman sana. Ano daw mate kong ikabit na linya kang albay digdi mismo sa tiwi. Geothermal kaya sa bakman tanganing magbaba lamang ang kuryente. Yubaga adi. Bossing Noel Base, pabati po sa Balol kay Nilo Baliloy. Happy birthday. Yan ha, Nilo Baloloy. Happy birthday. Good morning, Tabi. Rolly Alvarado, Diyos maray na aga sa gabos ng mga parantabay sa DCGB, hali sa Pasay City. Happy birthday. Say Bangladeshi student. Imaman ang post kay ni ano daw, sige, susugon tada kung nataarog kayo ng post. Sige, salamat po. Happy birthday to you. Rinet, okay, sandali lang ha. Okay na ba to? Wala na? Okay na, nabasa ta na. Good morning. Sabi ni Evangeline Liagas, pabati po, birthday ko ngayon. Happy birthday to me. Madam Vanji Liagas, happy birthday po. Evangeline Liagas, more birthdays to come. Enjoy. Happy birthday. Jester Lorilia, musta po panahon ngunyan. Later po pagkatapos kang headline si Pading Mar, apo dan tapuan pag-asa DOST. Ramon tayan. 5:31 o 37. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tarawan mga banner stories, mga tugang ngunyan pongalaw. Sa Lado Nacional, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos naghanda na para sa sayang SONA speech sigon sa Presidential Communications Office. Mismo ang presidente ang nagsusurat as in nag-i-edit ka na sambit na tataram niya
sa maabot na Lunes. Mga achievements sa nag-aaging taon ang gustong madangogan sarong senador sa zona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oh. dahil tulong taon na ining nakatukaw. Iyan. Pinakadakulang barko kan China Coast Guard nasa Escoda Shoal Pamanginaray sigon sa Philippine Coast Guard. Dating Supreme Court Justice as inopisyal kan Philippine Coast Guard ay pinag-insistir na dapat irespeto ang desisyon kan UNCLOS arbitration sa West Philippine Sea. Pinal na bersyon kan Maritime Zones Bill approved na sa BICAM. Mantang seguridad ni na Senador Ontiveros o Singat Salvian dapat dagdagan pa sigon kay Senate President Francis Escudero. Senate President Jesus Escudero nagpasalamat sa langkaw na trust rating na tinango sa iya sigon sa Pulse Asia Survey. Pagrunot sa mga high-value criminal, ipinag-orden ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. Mantang Mayor Alice Guo, posibleng nagdulag na gamit ang sayang Chinese passport. Natoy, pangyari. Saan man siya nagagi? Pwede daang sa likod. Okay. Pero sabi kang BI, dahil man na silang na-monitor na nagluwag. Dayman. Itong pangaran na Chinese Buddha, si Alice. Pero tanto baratong insurance para sa mga paraom asin parasira, tiglalaban kan Department of Agriculture. Paglipat sa pondo kan PhilHealth sa National Treasury, di pa imbestigaran sa Kamara de Representantes. National Kidney and Transplant Institute o NKTI, pinayimutikan na head nurse ang impaldo sa pagpabakal ng kidney. Yes. Alright, so VP, yan naman headlines ko nyo na pagkagato niyang POH Enterprises sa napunta na. Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvi dyan sa Oros at Ligas City. Basta radyo, POH nyo yan. 24/7 konektado ko mo maski daing load. From News Base, yun po si Marnela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hiri. Newspaper front page. Enot sa morning hiri. Good morning, Tabi, sa mga tupaders sa Barangay 7. Good luck. Mga taga-Banyo. Good morning, Tabi, dyan kay Kapitan Pasano. Mga tupaders. Good morning, Tabi Kap. Domingo Pasano. Buda sa mga BHW dyan. Buda sa iba pa na mga nagserbi dyan sa barangay nin voluntaryo. Buda sa iba pang mga mahigos dyan. Mga barangay health workers. Good morning. Buda sa mga tupaders. Barangay 7 sa Banyo. Good morning. Sige. All right. Ay, manay Arlil Yaguno. Parang naagihan ko sa FB, pigpaparenovate ang simbahan sa Dapdap Tabi. Iyo Tabi manay. So sa tahaw na parte kan simbahan sa pigpakaray. Sa taas kaya kan simbahan gari go jang ki event gari ito bagang so gari so pastoral something na ngaya pag may tripon magit yan. Pag sa taas 2 floors kaya yan. Sa baba so sa tahaw binutas ito tapos sa taas pinakaray. Para mapakaray Tabi ang simbahan. Iyo Tabi, tama so nailing mo Tabi manay Arlene. Kung halimbawa sa imo ngaya mga 20 sakong semento o ngaya 20 sakong semento o perang sakong sementoan, i-text mo lang po ako. Are, i-text mo lang Tabi ako. Donya Arlene Yaguno, diyan po sa Barangay Cruzada. Maray na aga Tabi sa imo. Good morning, Tabi. O sige, tapodan ang pag-asa. Tawagan natin ang pag-asa kung ano na. Hay na daw si LPA. Madali lang ha. Pag-asa. Tingnan natin ang pag-asa. Si Konta daw kung hain na mga tugang so LPA. Ngunyan tabing aldaw. Baka lamang kun yan. Ako sabi madidevelop da ini pagluwas mga tugang sa Pilipinas. Pagluwas sa Pilipinas sa kadata, pagharanin na dyan sa paluwas sa PER. Baka lamang ha. At least lamang dahil kita magparadit. Bata sa Domingo, opening bagakan palarong presa Good morning, Tabi. Bu amigong Melvin. Kumusta ka mo dyan sa pag-asa? On the air ka na po sa latest na forecast. Kumusta na sa LPA ta? Go ahead. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinigas ang taga-subaybaygan DCGB. Sa ninyo na sa Hulyo 18, 2024, tal daw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtatangkan sa tuyang panahon.
kasabagong kasabagong alas 3 kang madaling araw. Ang low pressure area ay tinatayang nasa may costales na katubigan ng Angkat, Balogan City, Samar o nasa distansyang 180 km sursirangan kang Legazpi City, Albay with coordinates of 11.8 degrees north, 124.7 degrees east. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat ang nakapekto sa Sulnupang parte kang Sur kang Luzon, sa Kabisayaan at sa Mindanao. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran kasing pagkitilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluyas, tagpod sa moderato, na hali sa sorsirangan, tagpod sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura tigila umampoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Kasi nangaldo ay nagsirang sa bagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:16 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:45 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halididi sa DOST Pagasta, Legazpi. Migo, kumusta ining LPA ta? Diretso na doon na makuha ini, mapunas? Ito pong LPA po nita, sa ngayon po nasa may Eastern Giwan Samar, tinasan po na pwedeng baybayin nyo nga po yung ibang parte kang Bicol, which is included po na pwedeng magagi po niya sa may parte man kang Masbate din papunta sa may bahagi ng Mimaropa area, which is Romblon and then sa may Occidental and Oriental Mindoro. Ayun, oo. Pero, so chance nang mabilog na sarong tropical depression tabi, Melvin? Sa ngayon po, mababa pa rin Mababa. po itong developing to tropical depression within 24 hours. Pero hindi pa rin nirule out ng pag-asa na pwede itong maging isang mahinang klase na bagyo o tropical depression. Mhm. At inaasahan po na itong low pressure area yung patuloy na makaka-apekto po ito sa Bicol region ngayong araw hanggang bukas na araw ng Biyernes. Very good. Okay, salamat busing, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. God bless and thank you very much po. Okay, thank you so much. Mga tugang, iyan tabi si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanao, no? Nadagong nindo ito, Mababaan dyan sa po na maging sarong bagyo o tropical depression o tropical storm, mga tugang an siring na bagay, pero pag-abot luwas dastong para sa Pilipinas, paluwas na sa PR, that's something good news. Kaya lang, yung ani po yan, may uran, mga tugang na dara po sa tuya, tabi na palibot, uran ang dara, mga tugang kang low pressure na yan. LPA, low pressure area, mga tugang sa tuya, tabi na kapalibutan. Yehey. Ingat-ingat lang, Ingat-ingat lang, tabi di magparapauran, tabi sa tuya na palibot. Alright, bueno, 10 minutes, perang minutos. 13. Bago magabot, mga tugang, ang alas 6 din morning. Sige po sa DCGB. Alamin natin ang mga dagdag kaalaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Sabi kang listener ko, napaka-nostalgic ngaya kang paningit. Pag nadadangog ko ngaya yan, yung manang ganun eh. Yung manang ganun eh. Ngunyan ko lang namalisyahan. Ngunyan ko lang namalisyahan. Saro inigayod sa mga tama. Tama ba? Ano nga na-upload ka yan? Saro po ini sa mga saro po ini sa mga madali lang nawala lugod sa babasahon ko. Nawala lugod. Di ba? Saro ini sa pinagkahaloy na segmenta. Magpuon ka nagprograma ako sa morning. Pero ang Morning Hirit, perang taon na ini. Nagpuon ako digdi, nagadan itong Sophie Ayala.
Basta nagpun ako digdig gari Febrero ito year 2000. 2000 eh. 2000 ako nagpun digdig gari Febrero gari 1999 pagayon. Arog kaan. Pero gari natandaan ko 2000 eh. 2000. Takanagadan itong Sophie ang nag-sign na inot itong Lito B. Lito Brescia. Itong sign on ming inot kayo ito. Ipalit kay Sophie. Ako suduman sa Kuan. Ako suduman sa Tingog Kambanwaan. Si itong Lito ang nasa Kuan. Nasa ano yan. Sabi kito ninong Adil. Garang yan maluyang yan ang programa mo sa Tingog Kambanwaan. May pag-ikan mag-sign on. Balyuan kami ni Lito B. Nagbalyuan kami ni Lito B ka ito. Kiring maray-maray ka dyan. Ansay mo ngayang mga kapilyoan sa buhay. Kiring maray-maray pag-aga. Excuse me. Kining segment na ni ko nini. Hinapot ko kayo si Busing. Ninong Ariel. Ganyan ko. Chip, pwede daw ini. Araw kayo ni. Ay, sige. Gibo dyan ang kaya mong gibo. Para maging magayon. Kaya, ano po ini sa mga pinakahaloy na segment. Alright, mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hearing. Madali lang ta. Subabasaong kulugod. Uni pala, madali lang ha. Nakuan lugod, nalisay, madali lang. Alright, sige. Unipod mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw. Ni 9. 19 na pala na din. Makaskason man ang oras. Makaskason man mga tugang an oras. Aram daw nindo. No, kung sisay mga tugang ang nakadiscovery kan computer. I mean, ang pinakaenot mga tugang na modern computer programmer. Ngunyan baga, may mga computer programming na nasa eskwelahan, di ba? Kurso, Bachelor of Science in Computer Programming, gararo gaya. Pero ang pinakaenot pala na mabilidad mga tugang na tao kusog sa record na may expertise, may kinaraman tabi sa first modern computer programming, iyo po ang saro tabi na admiral sa US Navy. Talaga ha. Ang admiral, ang ranggo kaan, di ba? General eh. Saro, general yan eh. Di ba? Sigun sa informasyon, saro databing simple programming, yung pang na-develop, kan magpon pa ka minaging 1800s. Talaga ha? Gusto sabihin, kan 1800 pala, igwa na mga tugang kisimple tabi na computer programs. And first modern programmer was Admiral Grace Murray Hopper. Saro po na member kang US Navy. She was a high-ranking officer in the US Navy. Talaga ha. Saro databi na brilliant computer scientist. Admiral Hopper nag-develop kan first compiler saro tabing klase ng advanced computer program. Siya man tabi na kanbento kang early programming language na pigapod na COBOL o kaya pigapod na Common Business Oriented Language. Yan. Kaya ito man ang gamit na nag-ugayan. College kami, nag-high school, nag-adala kong computer. Kaya COBOL programming. Yan. Ang COBOL pala, Common Business Oriented Language. COBOL programming. Yun man pala ninian
Tawong may abilidad, may kinaraman tabi mga tugang sa ngunyan baga kadakol-dakol na computer program sa di. Nagi-develop ki mga apps, estudyante, gigibo na ki mga computer program. Kung paano ang gigribo. Then iabot kan sa kuyang pag-iisip, ha? Yan po mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Alright, sige. Mga dagdag na kaaraman in the morning sa DCGB. Get on my Cadillac. Oh no, I wanna dance my cha-cha. Alright, huna ko ang tinapay. Huna ko so tinapay yan na kubul. Kubul ito, migo. Kubul. Makubul nga yan tinapay. Amo po baga elementary pa sa ako. Iyo na iyan. Sabi ni Rhea. Iyo tabi. Anong taong ka na? Oh, Rhea, anong year mo na ngun? Tapos ka na, di. Nagatrabaho ka na gayon ngunyan. Ade. Nagtatrabaho ka na gayon ngunyan, ade. Iyo talaga ining paningit sa morning hirit. Sa rin sa mga oldest segment. So binarali ko na nga binarago ko na. Ang paningit anday ko pa kung ano yan. Saro sa mga haloy ng ingrediente. Mga tugang kan morning hirit. Tangani po na. Thank you tabi Miss. Miss Rhea. Si Rhea garo daraga ang hiling ko kay ni. Pero sa style kan text niya, sa style kan pag-text niya, gari may agum na siya, may aking saro. Joshua Bino. Okay? Opo, working na po ako baga. Ikabaga padian. Ika ngaya ang paramata ko. Oh, good morning, Rhea. Hello. Pag nababasa ko ang ngaran ni Rhea, narunduman ko sukuan. So, ano nga nito? Alcohol. Good morning, Miss Rhea. Mapadara ako 50 cements duman sa Santo Cristo tabi. Ay, salamaton. Sabayan mo naman ako ayun na, okay na. Sa 50 simento. Uy, forward ko kay Bossing Lin niya. I-forward ko kay Bossing Lin tabi. Manay Arlene, salamaton na. Forward ko tabi, i-forward ko tabi kay Bossing Glenn, Manay Arlene Llaguno, salamaton tabi sa 50 sakos na simento, the best. Maray pa sa 10 kan, maray pa badaran mo man ako sarong. Kimaski 10 sana, di, bali 60. Natangay, may simbahan ka, ayaw manangad pa rin. Dahil man pala akong simbahan. Okay. Sige. Sabi ni, wala man po ako, maski aki. Daraga. Grabe na, iyo. Pag-Rhea, daraga, Ade. Sige, Miss Rhea, thank you. Good morning, tabi sa imo. Salamat sa pagtutok sa morning hirit. Joshua. Good morning, Joshua. Yes. Good morning. May naukudang ka naman sa ako ngunyan na agad Always meron. Always meron. Ano mo si style ko naman kay Rhea ngunyan na aga? Di mo na adala naman kung paano ko naman siya dakupon. Di ba? Di mo na adalan? Di mo naman ako si style kung paano ko siya naman dakupon na... Dahil ko ang pigahapot siya kidirekta, pero nagtaram siya na ako ngayon. Dahil pang aki, buda, dahil pang yung agom. Oh. Diba? Style baga? Arit palangkaan. Style baga? Pag-penter muna. Oh, garo nga niya ako si Miss Rhea. Sa style kan text niya, may aki na ning saro, buda, may agom na. Nag-text baga? Dahil man niya pa akong agom, buda, nga dahil pang aki. Gusto ko lang aramon kung anong status niya. Gusto sabihin, daraga pa lang siya. Di, yaw nasa ko sa number niya. Ano pa man? Ika, dem ang kaya? Soltero ka?
Dahil mo kaya? Ah? Inda sana. Ano? Inda sana. Wala ka. Sabi ni Father Paul Ocfemia, ano daw tabi kung makaabot man ang simento buda kabilya sa Malilipot Parish? Good morning, tabi. Natapad rin, may pigapatrabaho ka dyan. May pigatrabaho ka dyan sa Malilipot Parish. Puta ta kay pon mong kabilya buda simento. Good morning, tabi, Father Paul. Naling mo na, Joshua? Ano pa man? Mao ka talaga, amigo. Bako ka lang broadcaster, psyche ka pa, o garing style man sana. Alang asiriya. Matik sa man ito. Baka nag-alag na, bago taga pa-reporton. Baka may text na malang na. Sarawayon talaga. Sarawayon talaga. Malatos ka lamang dyan po. Yan si Rhea baga. Gari pag-imagine ko, nag-ulok-ulok siya habang nagte-text, di ba? Di ba? Nakuha mo na, Joshua, ang mga style? Dapat makuanin na. Piga, tuturuan ta ka nga ni, tamalay mo. Ay dakulon sa nakipatrabaho, ay dakulon palang kipatrabaho si Father Paul. Diyan tabi sa Malilipot Parish pa lang. Dakulon pala. May pigapatrabaho si Padre Ade. Simbahan. O sinata, mangarap kita Padre Kisimento, Buda Kabilya, para tabi diyan sa imong simbahan sa Malilipot. Okay? O sige. Ano ko na? Alright, maray pa ka mo. Ano ito? Padarahan sa nanin simento. Kami wala lamang kipambakal. Basta na, magkakaigwa ka kaya. Ang papadarhan tabing simento sa simbahan, magkakaigwa ka kaya. Si Diyos mga niya, grabe ang depensa. Okay, go! Yes, good morning. Good morning sa mga karantabay. Sa dagdag niya tong bareta, magpuon ka sa udma. Ngunit na aldaw asin sa agang Biyernes, Sabado. Tiglalao mana ang pagruso o pag-arabutan kan mga delegasyon para sa mga yaring National Presa Games 2024. Ining Presa abaga iniso Private Schools Athletics Association o Presa kung sa mga yari ang opening pitsa 21 sundo pitsa 26 kaining Hulyo 2024. Kung kaya reparo naman tabi DP Henry na may good na presensya kan mga autoridad kapulisan sa palibot dahil nainuto nga nilang mag-abot digdi sa Legazpi City itong nainot na delegasyon na yaan naman niya naka-house sa Bagong Bayan Central School dyan sa syudad. Nasa 800 bagang mga kapulisan na ipatawagas magpuon sa mga playing venues, billeting schools, sundok sa mga checkpoints, asin sa mga motorist assistance center. Tanganin ng maasistiran ning matanos ining mga delegasyon halip pa sa manlain-lain na parte ka na sa tuyang nasyon. Nakaabot digdi sa syudad dyan na Legazpi. Mientras tanto, nagpalawas naman ng pahayag na National President kan Prisaan na si Mr. Edgar Balasta kung saan nagtao ini ng special mention asin dakulang pasasalamat sa Bicol University sa panginot ni BU President Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Sigun sa pahayag ni Balasta, dakulang pasalamat kini sa BU sa pagkataonin akomodasyon sa mga yaring opening ceremony asin paging venue ka nagkapirang karawat kana Prisaa maski pangaya ang BU pakukman miyembro kan Prisaa ang BU baga biti sarong State University alagad dahil sa makusog asin magayon na partnership sa universidad kana LGU Legazpi asin kan Prisaa nagtugot man na naulambito ng universidad na gamiton bilang venue kan opening program asin kan nagkapirang kawat. Sabi yung kaya gibuhon na swimming
as in na football, as in ang mga events sa track and field. Preparado naman ang universidad para sa mangyayaring dakulang aktibidad na ini sa Domingo, Hulyo 21. Bagi ang ibang mga playing venues, preparado naman BP na gihanta so dating Mayon Rivera din sa Barangay Lidong kung saan gigibuhon ang baseball events. Malinig na ang lugar na hawanan na, may mga markers naman inidepende para sa kawat na football. Ang mga Philippine schools, preparado naman sa subsanagin asigurasyon kan incident management team as in kan city engineering office, may sufficient supply ng tubig as in magsidwa pa ng water rationing. Kung kaya picture na sana talaga ang tigahalat para mag-aragkada na ining National PESA Games 2024, kalado kan kapulisan 100% ang preparasyon para sa seguridad. Kalado kan LGU, preparado naman dito ang gabos para sa pag-arabutan asin karawat na ini kan PESA Games sa maabot pa pitsa 21, sundo 26 kaining Hulyo. Yan kami BP ang dagdag na istorya. Joshua Pina, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali dyan sa luwas. Ang mga bareta, mga tugang masunod na. Makalipas lang, isandali lang ha. Tabaka may nawalat kita na dapat na mabasa ngunya na pagkaaga. Bata birthday ngunya ni Mami Norse Bailon. Aha, meron pa ba? Sabi ni Primong Cham, kung minaabot ang kaabaw-abawan, minaabot man ang kasusupgan, ang kadunungan yaon sa mapakumbaba. Maray na aga. Kung minaabot ang kapaabaw-abawan, minaabot man ang kasusupgan. Ang kadunungan yaon sa mapakumbaba. Yan, the best. Good morning! Baad lamang baga classmate makaabot iyan dig sa Taisan Elementary School na simento. Kanakul pala yan. Sabi ni classmate. Classmate Marlene, maray na aga. Kadakol pa lang ka ng ipong simento mo niya na di. Madam classmate, maray na aga tabi. Tamauyan Elementary School. Yan, good morning. Kadakol pa lang kan ng ipong mga simento mo niya. Budak kabilya di. Good morning tabi, Madam Marlene Coltibo. Si kaklase ko ini. Good morning tabi sa imo. Alright. Grabe, adi. Tais Tamauyan Elementary School. Kadakol akong mga kaklase na mga marayang buhay. Mga matitibay. Mga matitibay sinda. Ano yung request mo tabi? Ano ini morning pag-greet po kay Ma'am Alma Lusantas? Magayon na maestra sa Bitano Elementary School. Yan. Good morning. Good morning po, Ma'am Alma Lusantas. Ikapalan magayon na teacher dyan sa Bitano Elementary School. Adi, ha? Good morning, tabi sa imo. Sabi ni Madam Ruby. Ano yung brigada tabi, Ma'am Ruby, na pigsabi mo? Ma-promote niya mo. Pwede po. May garong ngunyan nga, may madigdigay yun sa kuya. May madigdig sa kuya ngunyan na aga. Dibig di sa kamo tabi sa agang Friday. Dibig di po kamo sa agang mga 8:30. Tabi Ma'am Ruby Pwede kamo sa agang mga alas 8:30. Tangon niyang gari may madigdig sa kuya Gari may igwa ko niyang kinakasidyo sa kuyang eskwelahan na ma-promote tabi kan brigada eskwela. Ang basura sa barangay Mayon Daraga, grabe ang parong. Grabe na naman ang langaw, pakiaksyonan man tabi kay puan ki solusyon na nakakaabot ang samong ang samong tingugay din dangog kan basura sa kataraning na lugar lalo na sa barangay San Ramon. Salamat. Ay nako, nataiyan. Sige daw, Joshua. Baka yaon sumubil available pa daw tabi ni. Kairak man kan mga taga Mayon Daragal bay. May namamarong databi naman ng basura. Ano ba yan? Tabi,
Alright, o sige. Sa Brigada Eskwela pala, sabi ni classmate na Marlene Cultivo. Okay. Sige, classmate. Bakit wala man niyang gusto magdonar, makaabot sa imo dyan tabi ang ang semento. Ang mga bareta, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Ubo, plemang nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o Ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:11 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hearing. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, 100,000 na ayuda o 100,000 pesos na ayuda para sa Brigada Eskwela na resibikan 58 public school sa siyudad ni Legazpi hali sa city government. Pangaturugan para sa World Class Hospital sa Bicol Region, padit-dit ng nautob. Presidente Bongbong Marcos naghanda na para sa iyang SONA speech sigon sa Presidential Communications Office. Pinakadakulang barko kan China Coast Guard nasa Skoda Shoal para man giraray o
pinakadakulang barko kan China Coast Guard na sa Skoda Shoal paman giraray sigon sa Philippine Coast Guard. Seguridad ni Senador Hontivero sa Singatsalian dapat tagdagan sigon kay Senate President Francis Escudero. Sa ibang nasyon, Iran, sila yumahan ng aligasyon na assassination plot kontra kay Trump. Business News, tiwala ang BIR na magkakadugang sa saindang koleksyon sa pagpataw nin buwis sa mga online sellers. Health News, publiko pinag-iingat kan mga health experts sa fried rice syndrome. Detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Nasa 58 mga pampublikong eskwelahan sa siyudad ni Legazpi ang nakaresibe nin tig 100,000 pesos hali sa lokal na gobyerno bilang kan Legazpi bilang pundo para sa Brigada Eskwela ngunya na school year 2024-2025. Inang kinumpirmar ni DepEd is DO Legazpi Senior Education Program Specialist Hilmer Ballesteros sa programang Tingog Kambanwaan sa DCGB. Sinabi o sigon kay Ballesteros ang nasabing pundo gagamiton para sa repair and maintenance kan mga fasilidades kan mga eskwelahan kung saan na nagkapera sa mga prioridad kay ni iyon pag-aayos kan mga tukawan, mga bubong na kaipuhan na palitan, mga doorknob, CR, mga water line system maintenance asin mga pintura asin iba pa. Mientras tanto, padagos man giraray ang pag-inganya ni Ballesteros sa mga partner stakeholders, ahensya de gobyerno, mga pribadong kumpanya, mga non-government organization, lalo na sa mga komunidad na padagos na suportaran ang mga eskwelahan, partikular na ang pag-implementar kan Brigada Eskwela dahil ang takulang ang manpower asin ang kakayahan kan DepEd para ihanda ang kada eskwelahan sa maabot na ralaugan kung saan mapuo na ini sa Hulyo 29. We have this what we call Brigada Eskwela para makatabang po sa tuyang mga stakeholders, sa tuyang mga partners para maging handa ining sa tuyang mga eskwelahan sa maabot na ralaugan niya na July 29. Ang tingog ni DO Legazpi Senior Education Program Specialist Hilmer Ballesteros. Katakod kay ni pigalaoman ni Ballesteros na sa pagikan pagtatarabangan asin pagkasararo. Matatabangan kay niyan mga aki na magkaigwanin conducive na eskwelahan asin marhay na edukasyon. Padit-dit nang nautob ang pangaturugan na magkaigwanin world-class hospital ang Bicol Region. Sa entrevista kan DCGB News kay ako Bicol Party List Representative Saldico, ongoing na ang construction kan 10-story Legacy Specialty Hospital sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi. Sinabi niya nakasabay digdang ginibong groundbreaking kan Women's Health and Child Care Specialty Center kung saan mahiling na ang mga realisasyon kan mga proyektong ini. Sa tabang ni Presidente Bongbong Marcos sa Speaker Martin Romualdez, paliwanag ni Congressman Ko ang Legacy Building igwanin 3-level o kaya level 3 hospital na may heart center, lung center, cancer center at siniba pang facilities na yun masimbag sa special medical needs kan mga Bicolano. Bubugtakan man ininin pinakamodernong medical facilities arog kan MRI, CT scan as in diagnostic laboratories para siguradong tumpak ang build and findings kan mga doktor. Ang pasilidad magkakaigwanin 433 na bed patient department kung saan masisiguro ang holistic care kan mga naka-confine na pasyente. Oras na matapos ang construction kan edifisyo, dahil nakaipuan pang bumiyahe ang mga Bicolano pasiring sa Manila para sa medical treatment. Ang mga espesyalista dahil ang serbisyong ini magiging available na sa Legazpi City. Magkakaigwaman ospital nin state-of-the-art operating rooms asin dakulang intensive care complex para sa pasyente, mantang halfway house naman para sa mga bantay kan pasyente na masirbing kapahingaluan kan mga ini. Pagmamalaki po tayo ni sa Bicol. Bicol will be a center for medical tourism in Asia, world-class facility. Pleto po ini with the state-of-the-art of equipment and a smart hospital with digitization para ang mga pasyente, customer bako lang po, so indigent, paying tourists or paying high-end customer. Kaya mabuhay man po ang ospital na dahil na po mag-asa sa later on sa national government
Si ako Bicol Party List Representative Saldico. Maikot ang mga personalized kan opisina kang sanidad sa gabos ng mga food establishment sa siyudad ni Legazpi para itaong kopya kan ordinansa numero 16-0030 series of 2024 o ang Free Potable Drinking Service Water Ordinance. Inan sinabi ni Legazpi City Councilor Alexander Hao sa programa nga napot sa DCGB. Sigon kay Hao, nasabing lakdang may katuyuhan na magkaigonin marhay o maayos na information dissemination kang ordinansang nag-obliga sa gabos ng mga restaurant, canteen o karinderiya sa syudad na magtaonin libre asin malinig na tubig inomon sa indang mga customers na wala nin additional charges. Katakod kay ni, pigrekomendar ni Hao ang tabang na magtao kan opisina kan sanidad para sa pagproseso in kaso may reklamo ang sisay man may kinaraman sa mga establishmentong nagbabalgar sa nasambit ng ordinansa. Mientras tanto, sa girari na tinawanin do ni Hao ang mga ipapataw na penalidad para sa mga mabayular kang ordinansa kung saan ang first offense ang may multang nagakantidad ng 3,000 pesos, mantang ang second offense may penalidad na 5,000 pesos. Asin ang pagtulo, iyong automatic na closure o suspension kan business permit kan sarong establishmento. Dagdag na bareta sa lado lokal, pamayo kang National Irrigation Administration sa Albay, sinalidahan na. Jimmy Nasalita sa report. Bagunaan pamayo ka National Irrigation Administration o niya digdi sa Albay. Si Engineer Gis Baynas ibinalyo na duman sa Camarinesor ini matapos na nagretiro na niya Provincial Manager duman kung kaya nagkaiguanin balasa ani sinalida digdi sa Albay kay Engineer Baynas iyo si Engineer Mark Lloyd taga Camarines Norte. Sa ngunyan inina ang magpapadago sa mga programa e proyektong binayaan ni dating niya Provincial Manager Gis Baynas. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Maigpit na pinagbabawal ang pagpakunin mga campaign material sa gabos na klase nin punin kahoy sa palibot. Sa entrevista kang DCGB News kay DNR, Bicol Regional Executive Director Francisco Milla, pigbabantayan asin pigbabawalan ang mga kandidato na magpako kan sa indang campaign material sa gabos na kahoy. Paliwanag ni Director Milla, malinaw na pagbalgar sa Republic Act 3571 o pagbabawal sa pagputol, pagraot sa kahoy, public roads, plazas, parks, schools, kung saan man na pampublikong lugar. Nakapalaman man sa COMELEC Resolution number 10730 Section 21 ang sisay mga kandidato na magkabit nin campaign material sa mga kakahuyan iyo an may papanimbagon. Siraram ka nasabing lay, katakod ka ini maigpit man na pigpapagirumdum kan opisyal sa publiko na sumunod ang sali para makalikay sa anuman na paninimbagan. Ang pahayag ni Regional Executive Director Milla kasunod kan nariparo sa palibot na nagdadakol kan o pagdadakol kan mga tarpaulin ay pigpapaskil ang nagkapirang mga persona bilang pagpamidbid asin paghanda kan sa indang kandidatura sa 2025 midterm elections. Congressman Jill Bongalon kan ako Bicol may pangapudan sa mga mabasnin kuryente. Al Armario sa detalye. Nangapudan si Congressman Attorney Jill Bongalon kanako Bicol sa mga konsumidores nin kuryente lalo na sa First District kan Albay na iwasan na ang mga illegal na koneksyon. Sinabi ni Bongalon pagkatapos manotaran sa Aleco Management na maabot na sa 1,000 na mga konsumidores ang nagkadarakop na may illegal na koneksyon as of June, ngunya na taon. Asin taan kadaklan kay ni mga taga First District. Makasupog sa parte ninda mga taga First District, lalo na kay Congressman Bongalon na taga Tabaco City. Ngunyan ang ako Bicol, seryoso, natabangan ang Aleco, natapuso na ang 2 dekada ng problema sa brownout. Tatawanan naman in 1.3 billion para sa modernization program. Kaya kooperasyon man sana sa mga konsumidores ang pigahagad
Kaya sigon kay Congressman Bungalon, iwasan na ang pangangabas ng kuryente. Alarmario, DCGB. Pinakadakulang minahanin Bulawan yaon sa Bicol Region. Share kay ni sa buwis uminabot ng 3.6 billion pesos. Sigon po sa DENR. Report kay Joshua Bino. Yaon sa Bicol Region ang pinakadakulang mina ning ginto o Bulawan sa bilog na Pilipinas. Sigon ini kay DENR Bicol Regional Director Francisco Milia Jr. Sigon kay Milia, nasa 5,000 hektarya ning daga ang hiwas kan pagmimina sa rehiyon. Mantang padagos man ang espertos tanganing marehabilitar ang iba sa mga ini. Tigtaong ehemplo ni Milia ang Masbate Gold Project mayaon sa munisipyo kan Aroroy, probinsya kan Masbate. Kung sa kan taong 2023, may naabot na sa 3.6 billion pesos ang tigtukontribong buwis sa gobyerno. Asin dakulang tuwang umano ini sa ekonomiya kan nasyon. Siniguro man kan DENR Bicol na nakatotok sinda lalo na sa paagi kan Mines and Geosciences Bureau o MGB sa operasyon kan pagmimina sa rehiyon, tanganik masigurong nasa tama ini asin may magkakanigong regulasyon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCTV. DENR magkakaigwa ki one-stop shop sa Tabaco City sa Aga. Report kay Jomar Bien. Gandahon kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office number 5 dito sa siyudad kan Tabaco sa indang opisina sa Aga. Initangani na dai madipisila na o an mga may tuyo sa sainda na magpasiring pa sa siyudad kan Legazpi para sa mga transaksyon. Sinabi ni Mayor Crisel Agman Luistro na pigtawan niya nin lugar ang DENR na magkondusir kan one-day DENR one-stop shop digdi sa Tabaco City Terrace sa Aga po na alas 8 ang Aga sundo alas 4 ang pagkahapon. Kinumpirmar kan alkalde kan Tabaco na ang nagigibuhon kan DENR digdi sa Aga iyon information dissemination sa mga programa, mga darakulang programa kan DENR aron kan pre-patent application, residential asin agricultural, kasabay na mandigdian miscellaneous lease application o MLA, pati forestry lease application, miscellaneous sales application, land surveys, issuance of tree cutting permits, issuance of transport permits for forest products, kasabay naman sa wildlife permits, status certifications, asin ang certification on the land classification status, asin iba pang mga serbisyo. Nagapudan si Mayor Lagman na aprobitsaran ang one-stop shop na ini kan DENR tangani na ma-proseso ninda kung anong mga kaipuan ninda na dahil na kaipuan pang makipagsusuan sa opisina kaini yan sa siyudad kan Legazpi. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:27. Magpapadagos ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ito, ligtas sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan.
tutukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasuro, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano, asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Seven healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:31 oras po sa Pilipinas. Kinumpirmar po kan Presidential Communication Office o PCO na naghanda na ngunyan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa iyang ikatulong State of the Nation Address o SONA sa Lunes, Hulyo 22. Nakatutok ngunyan si PBBM sa pagsasapinal kan sa iyang speech sigon sa Presidential Communication Office. Kaso hapon, talagang tinuyo na daing engagement ang presidente asin dahil personal na pigsurat kang presidente ang sa iyang mga sasabihon. Sigon sa PCO, kaibahan sa pigigibo kan presidente ang pag-edit mismo kan sa iyang SONA speech na pagkakaigwaman in rehearsal
Umaga kay Guaman ki-rehearsal ang presidente sa Kamara de Representantes pero dahil kay ni sinabi kong nuarin inotang ipinahayag kang presidente na laog kan sa iyang zona ang kamautan kan ekonomiya kang nasyon, kampanya kan gobyerno kontra sa kriminalidad. Ano-ano ang mga natapos ng proyekto kan gobyerno asin arin pa ang nakalinyadang tatapuson sa masunod na taon. Inako man kang presidente nagarong difisil makahusto sa halipot na oras ang sa iyang report sa banwaan. Alagad gigibuhon niya ang ispersos na tapuson ini sa laog sa ninin sarong oras. Mantang daiman sinabi ni Secretary Cheloy Garafil kung si Isay ang guminibo sa barong na isusulog kang presidente asin kan first family. Day pa man giraray nagahali sa Skoda Shoal ang pinakadakulang barko kan China Coast Guard o CCG. Suhay ini sa laging report na wara na ang barko sa teritoryong sakop kan Pilipinas. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na mantinido sa Skoda Shoal ang pigbabansagan na monster ship kan Chinese Coast Guard. Apera sa nasabing barko, kinumpirmar man ni Tariela na naglaog man sa Exclusive Economic Zone o EEZ kan Pilipinas ang sarupang barko kan China Coast Guard na nasirip sa distansyang 60 na nautical miles weste kan Lubang Island. Pero sa ngunyan, wara na ini sa Lubang Island asin pasiring na sa Palawan base sa indang ultimong destinasyon. Sa ngunyan, padagos na pigbabantayan kan PCG ang monster ship mantang pigdeploy man ang BRP Melchor Aquino para sunodon ang barko paduman sa Palawan. Sa giraray na tinawanin doon ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio as in Philippine Coast Guard PCG Commodore J. Tariela na dapat irespeto kan China ang desisyon kan on-clause arbitration sa isyo kan pinag-aragawan na teritoryo sa West Philippine Sea. Sa kapihan sa Manila Bay, tinawanin doon ni Carpio na dapat kalabanon ang China sa paagi nagaganahon kaya sa on-clause tribunal dapat iniagihon imbes na sa armadong labanan. Dagdag pa ni Carpio na pinag-aapodan niya ang atensyon kan gobyerno kan Pilipinas kung mapupwede magsumiter girarin panibagong kaso sa arbitration laban sa China. Kumpiyansa man si Carpio na ang kaso malawos ang arbitration case, paniguradong madadaog man giraray ang kaso sa China. Suportado man ini ni Commodore J. Tariela sa likod kan padagos na pagpapakusog kan Coast Guard. Pigigibo man giraray kan Pilipinas, nagihon sa marhay na hururon ang sitwasyon kan West Philippine Sea. Mientras sa kinumpirmar ni Tariela na mantinido man giraray ang monster ship kan China sa laog kan Exclusive Economic Zone kang nasyon, partikular na sa Skoda Shoal. Sinabi niyang nakaangkla pa man giraray ang higanting barko asin yan gisimbag sa radio challenge kan Pilipinas sin padagos sindang pigmomonitor ang sitwasyon. Kaipuhan na pakusugon ang seguridad ninda Senador Risa Hontiveros asin Senador Sherwin Gatchalian sa taho kan patakot sa sendang buhay. Sigon kay Senate President Francis Cordero, naghanda siyang magtaonin tabang sa iyang kapwa senador in kaso hagado ninda ini. Niantras na sinabi man ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, dadagdagan pa ang seguridad ninda Hontiveros sin Gatchalian dahil mga daing supog na tao ang nasa likod kang gambling industry. Inotang hinagan ni Gatchalian sa kapulisan na investigaran ang patakot laban sa iya na pigtutubudan na dahil sa papel niya sa investigasyon kan sinakyadang Pugo hub sa Bamban Tarlac na pigkukonektar sa suspendidong mayor na si Alice Go. Alas 6:37, oras po sa Pilipinas, magbabalik kan mga bareta. Sa luwas ka nasyon, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha.
Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa luwas kan Pilipinas. Pinahimutikan kan Iran ang alegasyon may kinaraman sa pigasabing pigluluto nindang asasinasyon kontra kay dating US President Donald Trump. Sigon sa Permanent Mission of the Islamic Republic of Iran to the United Nations, wara nin basihan asin malisyoso ang nasabing alegasyon. Base sa state-run news agency kang Iran na Islamic Republic News Agency, pigokonsiderar kang Iran si Trump bilang sarong kriminal na dapat kasuhan asin padusahan sa korte dahil sa pagsugo kay ning i-assassinate ang Iranian military general na si Qasem Soleimani kang Enero 2020. Kapesar kay ni pinili kang Iran ang legal na paagi para drahon sa hostisya si Trump. Nagugat na napabareta na assassination plot kan Iran laban kay Trump matapos makaresibin ng intelligence and US authorities gikan sa sarong source na sa nakalihis na simana na nagresulta man ini kan pagpapakusog kan Secret Service sa seguridad kan dating presidente. Business News. Business News. Mga tugang kumpiyansa po ang Bureau of Internal Revenue, BIR, na madudugangan ang saindang makukolektang buwis matapos na ang pinunan na pagpatahaw kan buwis sa mga online o pagpataw nin buwis sa mga online sellers kan Hulyo 15. Sigon sa BIR Commissioner na si Romeo Lumagid Jr. na nagpaluwas na sindanin Revenue Memorandum Circular 79-2024.
para pagirumdumon ang mga online sellers. Kan Abril pa sana epektibo ang pagpataw nin buwis sa mga online sellers, alagad nakihoron man ini na palawigon nin 90 dias. Ang nasabing pagpapalawig itinaw kan BIR para makapag-adjust ang mga online sellers sa mga bagong polisiya. Nakapalaman man sa bagong Revenue Regulation 16-2023, napapatawan nin 1% na buwis sa kabangang oras na o sa kabangang gross remittance online sellers sa mga online marketplace operators as in digital service providers. Aramon ta daw mga tugang an statement kan mga health experts may kinaraman sa pigaapod na fried rice syndrome. Mag-ingat daw ang publiko. Dagdag mga tugang na detalye kayan kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, PP. Nagpatani ng mga health experts sa kinabahan na mag-ingat sa fried rice syndrome. Sigon sa mga eksperto, ang bako tamang pagsaray sa maluto o sinanlag, pwedeng magkausanin food poisoning. Ang kondisyon na ini tigapod na fried rice syndrome asin kausakan Bacillus cereus, sarong bakterya na pwedeng mabuhay sa maluto na nawalat inarawig na oras sa room temperature. Katagod kayo ni nagpaluwasin tips sa mga health experts kung paano maibitaran ang fried rice syndrome. Kapag naluto na ang maluto, tulos na paliputo nini. Iwaga sa tray para mapakaskas ang proseso. Isaray ang tadang maluto sa refrigerator asin siguruhon na airtight ang container. Kapag tig-init, siguruhon na ang maluto, nag-asong maray. Health News from Newsbase, Mardila, Jai Giba. Arog pa lang ka ng fried rice ha. Dumang kita mga tugang sa Pag-asa DOST kasabay si Melvin Almuela. Aramon ta po ang latest sa LPA. Mga tugang o kaya low pressure area na nakapagpapauran sa satuyang palibot. Melvin sa detalye. Diyos marahay na pagkagapo sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Tininang sa tuyang latest update sa kamugtatang kan sa tuyang panahon. Kusubagong alas 3 kang madaling araw. Ang low pressure area ay tinatayang nasa may costalos na katubigan ng Angkat Balogan City, Samar o nasa distansyang 180 km sur Sirangan, Legazpi City, Albay with coordinates of 11.8 degrees north, 124.7 degrees east. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat ang nakapekto sa sulnupang parte kang Sur kang Luzon. Sa Kabisayaan at sa Mindanao, digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-urag kasing pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluyas tagpod sa moderato na hali sa sorsirangan tagpod sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asing karigatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura tigila umang poon 24 sagkot 30 grado sentigrado. Kasi nangaldo ay nagsirang sa bagong alas 5:27 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:16 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halididi sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang yan pong mga kabilugan kan mga darakulang bareta na dangog nindong unyanal daw digdi po sa DCGB. Sinurat po sa news based ni the News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Sharamay Leron. Report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maumaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang tercer distrito. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede ako magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Our all-day busugeras, Vice Ganda and Baymay. Busugera, Magsavers Elite, busog nyo all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm a busugera, for breakfast, lunch, and dinner. Cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a busugera, Magsavers sulit busog meals all day para I'm a busugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Magsavers sulit busog meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, yo. Oy, 10 minutos na sana pangyari. Alas 7 na naman po din aga. Basta Morning, Henry M. Good morning sa mga morning heriters natin. Mga at buda sa mga tupaders. Mga members daw kang tupaders. Ayos ka mo Nga po pala sa indo tupaders. Ay, sandali. Kumusta ko pala sukuan? May kumusta na ko Madali lang Good morning. So sa kuya so mga parantabay tatabi dyan sa Rapu-Rapu. Rapu-Rapu. Yan. Alak ko na nga. Ay si Kwan Palan, Madam Cristina Santillan. Yan Buda si Sir na Raul Santillan dyan sa Barangay 7. Good morning Tabi Sendo Mga taga Barangay Banyo Cristina Santillan. Buda si Bossing Raul Santillan sa Barangay 7. Filming nakatutok ini. Mga tugang dito po sa satuyang programa. Good morning po, Chuck Christine. Grabe ka ngayon Good morning. At saka mga taga Tinukawan Rapu-Rapu, former punong barangay Aladino Año Nuevo. Budaan sa iyang First Lady, si Manay Salve Año Nuevo. Namit bidang ko kan sarong aldaw. Diyan po sa Ayala Malls. Yan. Good morning, Salve Año Nuevo. At saka kay Manay Chin Año Nuevo. Diyan sa Delta Subdivision Sarawis. Yan. Ang saya pong puging agom na si Ben Año Nuevo. Good morning, Tabi amigo. Diyan sa Delta
Subdivision, Rawis, Legazpi City. Yan. Anong mga pamilya ini? Magparadientes ini. Magkarelatibos ini. Good morning, Tabi, sa mga kapitan. Good morning sa mga kapitan digdi po sa Legazpi. So pigapod na original na kapitan. Kan sarong aldaw, salbata na ini si Kapitan Pispis. Pilyuhon man na lalaki. Piga para iitaas ni punong barangay Pispis ang sa kuya na kamot na. Pakaringan na ako kap. Good morning sa mga taga-barangay Tres. Yan kay Kapitan Pispis. Maray na agad. Kung kapitan ini. Good morning, Tabi. Bossy. May schedule power interruption ngunyan. Igwa po ngunyan. Ayugon mo. Iyan, Tabi, Kapitan Milabal. Councilor Milabal. May nakauron akong nagkapirang mga barangay kapitan Buda. Dating kapitan. Ika para karawan akong pigitas na so kamot ko. Pumundugan niya ako kamo dyan, O maglikay da sa oran, sabi ni Councilor Milabal, kanliga ng mga barangay. Digdi po sa Legazpi. Ang brownout po ngunyan, 8 to, ano tabi Ronald? Alas 8 hanggang alas 8:30, di ba? Yan, so may advisory. Anong oras susunod? Basta ngunya na aga, may schedule brownout ngunya na 30 minutos, 8 to 8:30. Yan. Enjoy yun, tara lang po yan. Dahil na kita magpaparano yan. Ano pa man? Pakaraya, Sir Tony. Tony Reyes. Yan, maray na aga tabi, Sir Tony. Sarawayo na amigo ko ini. Okay na ba tayo? Anong oras na susunod? Basta diba ang brownout ngunya na oras 8 at anong oras? Hain. Alas 8:30, alas 8 hanggang alas 8:30 nin aga. Salbatana. Uni pala ang brownout ngunya, no? Di ka maghiro dyan, Joshua. Henry M. July 18. 8 a.m. to 5 p.m. 8 a.m. to 5 p.m. Anapiktado tabing lugar, Barangay 21, Binanuahan West, Barangay 22, Binanuahan East, Barangay 58, Boraguis, 57, Dapdap, 69, Barangay 59, Puro, Boda, Barangay 60, Barangay 60, Lamba, Binanuahan West, Binanuahan East, Boraguis, Dapdap, Puro, Lamba. Yan. 8 a.m. to 5 p.m. kamo. Igwada tabi kasi kaso na mga poste dyan. Sa realidad ng mga poste boda line clearing sa lugar na iyan. Sabi po kan Albay Electric Cooperative. Dahil manal so 8 a.m. to 30 minutes. So, wala man. Na bampalan ini. Alawigo. 8 a.m. to 5 p.m. Igwa pa. Sige, talihon tada susaro. Ang nailing ko kuya digdi sa akuan ko, permiso klasikong nagti-TikTok na pinming naka. 2, 3, 4. Alam ko na, tabago ko pala ugon si Joshua. 8 a.m. to 8:30 a.m. 8 a.m. to 8:30 a.m. tabi brownout sa Bitano, Kapantawan, Dinagaan, Victory 27, 28, 23, Samuya sa Imperial Court, 24, Barangay 20, Kabangan East, portion kan Barangay 17, Ilawod, Barangay 18, Kabangan West, Barangay 19, Kabangan. 8 a.m. to 8:30 a.m. 30 minutos. Okay? Yan tabi tabi Manayuli. Dayman. Ay dayman po kayo trasupawa. Trasupo kayo sa imo. Dayman supawa. Nasabi. Ay, salamat sa Diyos. Oh. Nasupog sa imo. Okay. Sige po. Salamat. Alright. Pawa wala. Wala tabi so pawa. Joshua Bino, mga tugang nasa linya. Baretang Kulalapnit. Joshua, come in.
Oha. Mm. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sisay daw ini na department head din sarong lokal na gobyerno. Nag-iibang dalan. Pag nagkakasabatan, muda ang sarong reporter. Close mo. Pag-una ko, minaibang dalan siya. Pagkasabatan niya, ang kapwa niya department head. Iba. Reporter pala. Opo. O gari, minaiba siyang dalan. Pag nasabatan niya, ang mayor niya. Di ba? Gari, pag naling niya si mayor, ayun, ito nga si mayor. Minaibong siya digit sa agihan. Para yung panaling niya man sa sarong department. Ay, hindi nga ako sa ibong. Agi. Ini pala reporter. Opo. Na paano? Si department head na kaya pirming nasasabitan na okay. nag-aaging aldaw sa mga report. Ngunyan, garo ini pirming natutulan. Makulog pa garo ang buot. Kapag nagkasabatan ang reporter, minakurbada. Ibang-iba ka na nga. Hindi ko kaya. Alam ka ugarik ang tono. Sa kundi, kaya ko man napaas-paso nito. Papaitong ko ko di. Naghungit kaya ako gi-slice. So halunan ko, may slice na kamuti. Ano nangyari? Sorry na nga ya, boss. Masyado ka naman ngayang madamdamin. Kawasa nga ya. Pigbabalo ka da ka ito. Nahagada ng bahayan. Pero daaman, sige mo ang dulag-dulag. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan? Pangako'y naliligo, nalulumbay, ang alaala ko ikaw. Naliligo, nalulumbay. Ano yan? Anong nangyari? Pinunan? Na paano? Sige ang dulag-dulag. Kandagos na ining naligis. Dahil sa mga isyo, imbelto ang sa iyang liderato. Ngunyan lugod, Peter ng maray. Pero nahabong mantik, no? Yan rason. Dahil man niya siya marireparo. Kung marhay permi, ang dalagan kang trabaho. Okay. Kung di niya ta may reparo, ibig sabihin, may pagkukulang. Bata. Salbatan ng Ronaldinho. The best man. Sa iba, ay ko pala masakla. Kung iwanan mong nag-isa. Ngunyan. Grabe ka man nga yabi na motok-motok, boss. Ako, gari, may igwa kaya kung aram na masararom eh. Sige daw. Gari lugod, makanuson paghilingon. Ang sitwasyon, garo baga subagong break up na mag-ilusyon. Iyon, na nga nang hiling ko kaan. Sigari, ang mag-isyuta baga pa nagbe-break. Pag nagkasabatan, dulo kon garo ngayon dahil man ki-closure masyado. Nagsiblagan ang mata. Sa wala, sa ibong sa wala ang hiling. Sa ibong sa tuwang hiling. Siblagan yan. Correct. Kung bako nag-iilingan ang duwa, minahiyom-hiyom so babayi.
Pag nagiyom-hiyom sa babae, may pahiling sugigis. Tawag ka ng kat. Awin na. Ang straight na gihan, nagiging kurbadang dalan. Aha. Sorry. Pangyari sa maabaka. Ako may aram ako. Pareho department head. Oo. Nagkakainitan. Adalan ko. Ha? Adalan ko. Adalan mo. I-research mo. Ha? Kung nata yan. Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko Sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nalako? Sino ba ang siya Alright, sige. Alas 7 na lamang. Bareta na lamang si Dwayne. Bye-bye. Grabe mga music adi. Ang mga helang kangatay aron kan fatty liver disease dagugay di manay Arlene Lagono ha. Ang mga helang kangatay aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugbahan kunday kamo magbabago, asin tanganing maging maog mangatay kay puan po nasabayan ning protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule. Ang liver aid Silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo dahi, mas marahay na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing danyos o tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa proteksyon kang atay. Ang liver aid Silimarin capsule, mababakal mga tugang sa mga piling botika nationwide. Ma'am Yet Cornelio, good morning. Parulok-ulok ka naman dyan, Ma'am Yet. Gawin na, ang music nga ni si Ronald, the best. Sa buaman nga ang tirada ni si Ronald. Ma'am Yet, Marinaga. Thank you. Thank you. Salamaton po. Ay, good morning nga pala kay Madam Mary Ann, Onghoko. Good morning, Tabi. Goodbye. Mabuhay. God bless. God bless the Philippines. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!